Adam yan Ewa gaw Eden sun kaw e Karai Kasang a nsen hpe sha myit mada nna, Karai Kasang a ga hpe sha myit mada nna asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte shinggyim masha ni kaya kaba hkrum na n re, ngu ai. Mungga hta rau anhte n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe nga saw ai. Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwi pyaw ai gaw ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai Hkristu hta e, nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta tutnawng e hpring tsup nga u ga. Ga baw hku na gaw myit mada ai lam n nga yang ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, shinggyim masha yawng mahkra gaw myit mada ai lam hte asak hkrung ai re. Myit mada ai lam n nga yang, shinggyim masha asak hkrun lam gaw n kaman sha re. Dik shaloi anhte gaw shat sha yang pyi naw gaw, hpa baw shadu de sha na ngu ai re. Dai ni anhte gaw myit mada shawng myit ai rai nga, shawng myit nna anhte galaw ai, hpa baw shadu de sha na ngu hpe anhte shawng myit ai, myit ai hpe anhte tatut galaw ai, tatut galaw ai shaloi akyu hkam la lu ai. Yang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, myit mada ai lam n nga ai sha, asak hkrung ai yang kaman sha re ai zawn, myit mada ai lam shut mat jang mung, anhte a asak hkrun lam gaw chyeju yawm mat mai ai. Eden sun kaw, Adam yan Ewa gaw Karai Kasang a ga hpe sha shanhte myit mada nna hkrung ai rai jang, Satan a ga hpe shanhte madat na re. Satan a gunglau ai ga hpe shanhte madat kau dat ai, dai hpe myit mada mat ai shaloi, Satan tsun ai hpe shanhte myit mada mat ai shaloi gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni kaya kaba hkrum mat ai, Karai Kasang a man hta. Yang gaw, Chyum laika hta ning nga tsun ai, 25 lang na Shakawn Kungdawn kaji 1 kaw na 3 lu hkra di na re. Yehowa e, nye a myit masin hpe ngai nang kaw sharawt nga nngai. Nye a Karai Kasang e, nang hta ngai shingbyi nga nngai. Ngai kaya kaba hkrum na nngai n rai. Nye a gumlau ni ngai hpe dang lu na ma ai n rai. Rai sa, nang hpe myit mada ai ni nlang kaya kaba n hkrum lu ma ai. Myit magaw ai ni mahtang kaya kaba hkrum na mara ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga re na la ni a ntsa Karai Kasang shaman u ga. Dai gaw ndai mungga hta anhte yu shaloi hpa baw mu lu da nga shaloi, Dawi gaw shi a asak prat hkrun lam mahkra hta e, yak ai aten law law nga ai, pyaw ai aten mung nga ai. Rai timung, shi a asak prat hkrun lam mahkra hta e, shi hpa baw hpe grau galaw da nga, shi a myit masin rai galoi mung, Karai Kasang hpe myit mada ai, Karai Kasang hpe shi galoi ma myit dum ai, Karai Kasang a nsen hpe shi galoi ma myit mada ai lam anhte, dai majaw tsun ai, Yehowa e, na nye a myit masin hpe ngai nang kaw sharawt nngai. Yang dai ni anhte a myit masin ni hpe gara kaw anhte sharawt dai? Ngu mi gaw, anhte a myit masin hpe sharawt ai ngu shaloi gaw, gara kaw grau na anhte manoi ai, hpa hpe grau na anhte myit mada ai, gara kaw grau na machyu jung ai, ndai rai tsun ai. Yang Dawi a myit masin chyawm e gaw, da Yehowa hpe sha shi galoi mung myit mada ai. Yehowa kaw hkai sharawt ai. Anhte a asak hkrun lam hta gara hku ta? Dai ni anhte a myit masin ni gaw Karai Kasang hpe myit dum na hta yak wa yang, kadai hpe grau myit dum ai? Lu ai ni hpe grau myit dum ai, bun lum ai ni hpe grau myit dum ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai anhte na asak hkrun lam hta madung n rit. Kaning re ahkying aten hta rai timung, galoi mung anhte a myit masin gaw Karai Kasang gaw galoi mung sharawt da ra, Karai Kasang hpe galoi mung anhte myit dum ra. Dai majaw nang tsun ai, nye a Karai Kasang e, nang hta ngai shingbyi nga nngai, ngai kaya kaba hkrum na nngai n rai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta hpa majaw anhte kaya kaba hkrum ai? Karai Kasang hta n shingbyi ai majaw. Mi a tsun sai, Eden sun gaw Adam yan Ewa gaw Karai Kasang a ga hta manoi ai shingbyi ai lam nga yang, dai ni anhte kaya kaba hkrum na n rai. Dai ni anhte hpa majaw kaya kaba hkrum ai? Karai Kasang a ga hta shingbyi lam nga. Dai zawn sha, dai ni ndai ahkying aten hta rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, mu lu ai mungkan lam hta sha shingbyi nga ai rai jang, anhte na asak hkrun lam mahkra kaya kaba hkrum na sha, kaya kaba hkrum na sha. Hpa majaw, dai ni anhte a myit ai lam ni, anhte shadu ai lam ni gaw, Karai Kasang kaw na n rai jang, nang hpe yawng mahkra jahten sharun na kai sha, nang hpe kaya jahkrup na kai sha, nang hpe kaya jahkrup na kai sha. Dai re ai majaw gaw, dai ni tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau, dai ni anhte a myit masin, kadai kaw myit mada nga, kadai kaw manoi nga, myit mada ai lam n nga yang, masha gaw akyu yawm ai re, rai timung, myit mada ai lam shut yang mung, akyu yawm ai. Dai ni anhte a myit mada ai lam ni n shut na matu grai ahkyak ai rai. Myit mada ai lam shut sai gawn gaw, anhte na asak hkrun lam mahkra gaw kaman sha rai. Kaman sha rai. Dai re ai majaw gaw, dai ni mungga na tsun ai, Dawi gaw hpa baw tsun ai ta? Nye a Karai Kasang e, nang hta ngai shingbyi nga nngai. Karai Kasang kaw shingbyi ai shaloi, ngai kaya kahpa hkrum na nngai n rai. Kaya kahpa n hkrum ai. Nye a gumlau ni ma da ngai hpe dang dat. Dai sha anhte kaya kahpa n hkrum ai sha n ga nna mi, anhte na asak hkrun lam hta, anhte hpe gunglau na lam law law nga ai. Mungkan na a gunglau Satan anhte hpe hkalem hkalau ai lam law law nga ai. Dai ni Satan gaw galoi mung tsun ai, rung tu na sa n rai. Dai ni anhte hpe e, anhte a makau kaw nga na, anhte hpe shi galoi mung gunglau nga, anhte hpa baw ra ai, anhte a myit a ra sharawng ai lam ni hpe madung da nna Satan gaw gunglau. Dai ni shinggyim masha hpa baw ra ai, gumhpraw grai ra. Dai majaw dai ni ndai gumhpraw hpe Satan jai lang nna, anhte law law hpe gunglau chye ai, ndai hpe anhte sadi ra. Dai rai majaw gaw, gumhpraw lu kabu na matu, pyaw na matu n rai. Gumhpraw lu yang anhte grai pyaw ai, rai timung, gumhpraw lu shagu pyaw na matu n rai. Karai Kasang a chyeju re yang chyawm me gaw, kabu gara hpa re zawn, ndai lam wa anhte na asak prat hkrun lam hpe Karai Kasang hte tsan wa shangun ai lam re nga jang gaw, myit yu hpa rai sai, tsawra ai nu wa hpunau. Dai re majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang hta shingbyi nga ai ni gaw na, nanhte a agung alau kaw na mung lawt lu ai, awng dang lu ai. Anhte hpe ndai agung alau gaw dang na n rai sai, hpa majaw Karai Kasang hta shingbyi nga ai majaw. Rai sa, nang hpe myit mada ai ni nlang kaya kahpa n hkrum lu ma ai. Karai Kasang hpe myit mada taw ai na asak hkrun lam galoi ma kaya kahpa n hkrum ai. Galoi ma kaya kahpa n hkrum. Dai ni kalang marang anhte na asak hkrun lam hta e, masha ni yu yang, yu n-gun n lu na zawn gaw rai na re. Rai timung, nang kadai hpe myit mada nga ai, ngu ai gaw, ahkyak ai. Karai Kasang hpe nang myit mada nga ai teng jang, Karai Kasang a mungga hta shi na manoi nga ai rai teng jang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw, galoi kaya kahpa n hkrum ai, kaya kahpa n hkrum ai. Nang ra yak na re, rai timung, kaya kahpa n hkrum ai. Dai ni anhte na asak prat hkrun lam ni kaya kahpa hkrum ai, dai ni Hkristan ni law law wa, paka yun ga lam hta kaya kahpa hkrum ai. Lam shagu, lam shagu ngu na lam hta anhte kaya kahpa hkrum ai. Hpa majaw kaya kahpa hkrum ai ta ngu shaloi, anhte na asak hkrun lam Karai Kasang hta manoi ai lam n nga shaloi kaya kahpa hkrum chye ai. Dai rai majaw, dai ni n-gun jaw mayu, Karai Kasang hta manoi nga ga, shi hta anhte shingbyi nga ga, na a yak hkak ai lam gade law yang law ga, Karai Kasang hpe n tat kau ga. Karai Kasang hpe tat kau ai shani gaw na prat hkrat sum ga. Karai Kasang gaw n hkrat mat ai, rai nang hpa baw rai hkrat sum mat ai, hkum tat kau. Dai majaw, lapu du malan ngu chyit kalang hta anhte noi nga ga, shi hta shingbyi nga, ndai hpe tsun mayu ai, n-gun jaw mayu ai. Bai na hpa baw tsun ai ta nga shaloi, kaya kahpa hkrum lu ma ai n rai, myit magaw ai ni mahtang kaya kahpa hkrum na ma ai. Myit magaw ai ni mahtang she kaya kahpa hkrum nga, myit magaw ai ngu hpa baw hpe tsun ai. Dai ni anhte n-gup kaw na gaw, Karai Kasang, Karai Kasang, Karai Kasang ngu na anhte grai tsun ai, grai chye ai. Rai timung, myit kraw kata hta, anhte kraw salum kata hta, Karai Kasang n nga, mungga hpe anhte n hkan ai, n madat ai, ndai gaw hpa baw rai ta? Myit magaw ai re. Ndai myit magaw ai ni na asak hkrun lam, kaya kahpa hkrum na re. Dai majaw, dai ni anhte n-gup kaw na Karai Kasang hpe grai tsun ai. Rai timung, kaja wa nan Karai Kasang hpe aten jaw mayu ai nga yang, anhte aten n gap jaw mat ai. Ning re asak hkrun lam mahkra gaw Karai Kasang a man hta kaya kahpa hkrum na re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit mada ai lam n shut ga, myit mada ai lam n nga jang mung n mai. Rai timung, myit mada ai lam n shut ga, myit mada ai lam shut sai nga jang, anhte myit da ai lam shut sai nga jang, yawng mahkra gaw kaman ni da sha. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang grai myit mada ai, Karai Kasang myit mada ai lam hpe anhte n chye dingsa, anhte a myit mada ai lam ni yawng mahkra shut taw na. Yang dai ni anhte hpe Karai Kasang hpa baw myit mada ta? Shi hta manoi nga na hpe myit mada. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni Karai Kasang hta shingbyi nga na hpe Karai Kasang myit mada. Anhte hpe shi hkye la sai, anhte hpe hkye la nna, shi kabai da n rai, shi hte rau nga na hpe shi myit mada, shi hta shingbyi nga na hpe shi myit mada. Ndai gaw Karai Kasang anhte a ntsa hta myit mada ai lam. Dai majaw, Karai Kasang a myit mada ai lam gaw shi hta shingbyi nga na, shi hte rau nga na, shi hte asak hkrung na hpe Karai Kasang myit mada ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang hpe myit mada na, Karai Kasang hta shingbyi na, Karai Kasang hte rau anhte hkawm sa na nga jang, anhte hpa lam hta rai timung n hkrat sum sai, kaya kahpa galoi n hkrum sai. Yoba, shinggyim ningmu hku na shi kaya kahpa hkrum ai zawn gaw re na re. Rai timung, Karai Kasang a man hta shi kaya kahpa n hkrum ai. Kaya kahpa n hkrum ai ngu sakse gaw, Karai Kasang a man hta sha n re. Shi na asak hkrun lam gaw, htam lahkawng shaman chyeju Karai Kasang shi hpe bai jaw ai. Ndai gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, Karai Kasang hta shingbyi nga ai, galoi n hkrat sum ai, kaya kahpa galoi n hkrum ai ngu sakse, Karai Kasang Yoba gaw madun nga ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam mung, kaning re ai aten hta rai timung, Karai Kasang hpe myit mada na, Karai Kasang hta manoi na, shi kaw anhte noi nga na, shi hte rau nga na, Karai Kasang anhte a ntsa myit mada ai lam hte maren, anhte mung dai myit mada ai lam hta, Karai Kasang hta galoi mung manoi nga ai rai jang, anhte na asak hkrun lam ni gaw, agung alau kaw na anhte lawt ai hta n-ga, agung alau mahkra kaw na anhte awng padang lu ai hta n-ga, dai ni Karai Kasang a man hta anhte gaw arawng lu myi man pa let, Karai Kasang a man hta e anhte galoi mung kaya kahpa hkrum ai ni n rai na re. Karai Kasang a mungga hta tsap ai ni galoi kaya kahpa n hkrum ai, ngu ai mungga kadun mi hte rau tsawra ai Hkristu a hpunau ni hpe n-gun jaw ai mungga hkam la sai ni yawng mahkra hte ntsa hta, Karai Kasang n-gun na shaman ai chyeju jaw nga u ga. Dai Madu a chyeju gaw nanhte a wenyi hte rau anga nga myit ga law, yawng hpe Karai Kasang shaman u ga.